C'est l'homme le plus atypique que j'ai jamais vu. Louis a simplement jeté son bracelet de protection, et il a creusé un profond cratère dans le sol. Il est difficile d'imaginer qu'il puisse combattre avec un tel bracelet. Si jamais il l'enlevait, il pourrait probablement envoyer quelqu'un valser d'un seul coup de poing. Aujourd'hui, son adversaire est Léo. Et Léo n'a jamais perdu un seul combat, car lorsqu'il rencontre un adversaire puissant, il refuse tout simplement de se battre. Il possède la capacité de voir à travers la force de ses adversaires. Le combat commence et Louis avance lentement comme un chien, tandis que Léo saisit calmement son immense épée dorée. Il bondit soudainement en direction de Louis pour l'attaquer. Louis ralentit délibérément ses mouvements et dégaine lentement son épée. Léo se sent méprisé. Il recule immédiatement pour prendre ses distances. À ce moment-là, le garçon aux cheveux bleus analyse l'attaque précédente, et suppose qu'au moment où la lame allait blesser Louis, ce dernier a simplement incliné la tête pour esquiver l'attaque. Ce vieil homme n'en revient pas. Il est abasourdi qu'un simple mouvement de tête suffise à éviter un coup. À cet instant, Louis a l'air à moitié endormi, ce qui rend Léo encore plus furieux. Face aux insultes de Léo, Louis ne réagit pas. Léo passe alors aussitôt en mode combat. Derrière lui apparaît un gigantesque dragon doré. Avant d'attaquer, il ne cesse de vanter sa puissance. Les spectateurs, quant à eux, ne comprennent pas ce qui vient de se passer. Léo est allongé au sol. Le garçon aux cheveux bleus remarque alors que Louis vient tout juste d'éternuer. Puis il a donné un coup d'épée désinvolte, qui a frappé Léo par hasard et lui a permis de remporter le combat. Le vieil homme est une fois de plus sous le choc. Et maintenant, ce garçon aux cheveux bleus, impressionné par son analyse précise du combat, tente d'imiter Louis. Peu après, il retrouve Louis. Il prétend avoir percé à jour son secret. Mais ce que Louis fait ensuite le laisse complètement abasourdi.